Кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче Мускаври Раҫҫей куравра ҫемье вучахне ҫутрӗҫ. Ҫакӑнта ҫулӑма Атӑлҫири нумай ачаллӑ мӑшӑрсене Хусанта пачӗҫ. Пурӗ сакӑр регион унта хутшӑнчӗ. Чӑваш Енрен ҫемье вучахне илме Етӗрне тӑрӑхӗнчи Ивановсем кайрӗҫ. Кун пирки малалла. Залра лӑк тулли ҫын. Хусанти Казан ҫемье центрне ҫемье вучахӗн ҫулӑмне сакӑр регионтан илме килнисем пухӑннӑ. Уяв залӗнче пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Объявляю вас мужем и женой. Хусанти Виталий тата Диана Гущинсем Атӑлҫирен ҫитнӗ нумай ачаллӑ мӑшӑрсенчен салам сӑмахӗсем йышӑнчӗҫ. Кунта пысӑк опытлӑ, телейлӗ те ӑнӑҫлӑ ҫемьесем вучах ҫулӑмне илме килнӗ. Династия работников культуры. Династия работников культуры. Семья Чӑваш Енрен ҫемье вучахӗн ҫулӑмне Етӗрне тӑрӑхӗнчи Ивановсем илчӗҫ. Вӗсем кӗвӗ тӗнчин маҫтӑрӗсем. Вӑйгӑт ҫемье ушкӑнне йӗркеленӗ вӗсем. Ҫемье пуҫӗ Лев Иванов культура ҫуртӗнче ӗҫлет. Мӑшӑрӗпе ачисем те кӗвӗ енчен ӑсталӑх илеҫҫӗ. Кил ӑшши вӑл, ҫемье ӑшши. Ҫак йӑлана кӑҫал Раҫҫейре кил ӑшшине алран алла кашни киле ҫитмелле куҫарса пымалла йӑлана кӗртнӗ. Ҫав тери лайӑх япала. Вӑл ӗлӗкрен пынӑ япала. Кил ӑшшине ведь ӗмӗртен ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачисене куҫарса панӑ. Вӗсем пӗрлешсе ҫемье тусассӑн. Кил ӑшши вӑл ҫак ҫулӑмра ҫеҫ мар, вӑл символически темелле ҫулӑмӗ. Кил ӑшши вӑл ҫак ҫулӑма пӑхӑнса вӑл мӗнле вӑраххӑн хитре ҫунать, ҫавӑн пек килте йӗрке пулмалла. Ҫемье вучахӗн ҫулӑмӗ ҫак кунах Чӑваш Ене ҫитрӗ. Вӑл малашне Шупашкарти Мускав проспектӗнчи граждан тӑрӑмӗн актне ҫыракан пайра ҫунӗ. Ӑна республикӑна илсе ҫитерекен Ивановсен ҫемйине юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. За большое доверие большое спасибо. Думаем, доверие мы оправдали. Благополучно довезли. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе ҫаврӑннӑ ҫулӑмран малашне мӑшӑрланакансем вӑй илӗҫ. Нарӑсӑн 9-мӗшӗнче вара вӑл ҫемье ҫулталӑкне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнӗ.